Бүлүү улууһугар күннэтэ анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга көмө уҕараабат. Ол барыта амарах сүрэхтээх дьон баар буолан кыаллар. Ол курдук 2022 сыл балаҕан ыйын 29 күнүгэр улууспут үрдүнэн байыастарга аналлаах көмө пууна үлэтин саҕалаабыта. Биһиэхэ буллаҕына бу пуумутугар оттон нэһилиэктэртэн улуус нэһилиэктэр уопсастыбаннай түмсүүлэрэ бары кыттыһан саҕалаабыппыт аан бастаан. Пуумутугар отто биһиги аан бастаан мобилизация барар уолаттарбытын барыларын военкомакка тиийэн атаартыыр этибит. Күҥҥэ хороҕор иккитэ, үстэ этап буолааччы. Олору биһиги оттон бу үрүҥ көмүс волонтердары кытары алаадьы астаан, алгыстаан атаарар этибит. Аан бастаан мобилизация саҕаланыытыгар биһиэхэ манна акция буолбута. Онно нэһилиэк олохтоохторо бары биһиэхэ тон таҥаһынан, ичигэс таҥаһынан, аһынан көмө оҥорбуттара. Ону барыларын били уолаттарбыта биэртэлээн ыытар этибит. Онтон кэнники маҕаһыыттарга таҥас наһаа сыаната ыараханын иһин бэйэбит таҥас тигиэххэйиҥ диэн мин оттон ыҥырыы таһаарбытым. Общественнай түмсүүлэр туох бааллара бары киирэннэр биһиги Дьокуускайтан атлаһан кэлбит таҥастарбытын киирэннэр ыла охсоннор көстүүмнэри тигэллэр этэ. Пууммут биһиэнэ биэс хайысханан үлэлиир. Ол курдук биһиги иистэнэбит, харысхаллары оҥортуубут, эмтээх оттору хомуйабыт, хатарабыт, сайынын хамыйан бараммыт, хатараммыт, туох барын барытын оҥорон, харысхал иһигэр угаммыт ыталыыбыт. Уолаттарбыт оттон ынарта били ыраастаналлары ниэн курдук. Уонна оттон эмтэнэллэр даҕаны хорохтору. Аха. Уонна билигин госпитальга биһиги уонна билигин улахан тугу уурдубут көмө оҥорорго. Той дьахана уолаттарбыт ынта хатар уолаттар таҥастарын кыайан устубаттар иҥнээбэттэр. Ол иһин биһи кинилэргэ туох барабата липучкалаах кытыытынан ойоҕоһунан туох барабата липучкалаах таҥастары тигэбит. Ону таһынан косточкалары, бу бубликтары тигэттиибит уонна маннык хыттыктары бу копчик угуллар хыттыктары оҥортуубут. Ону таһынан биһиги уолаттарбытыгар анал баһыылкалары ыыталыбыт, анааммыт бэйэлэрэ адреснай көмөнү оҥортуубут. Бу соторутааҕыта аҕыйах хонуктааҕыта бараммыт эмиэ ыыталаабыппыт, онтойбутун уолаттарбыт бары туттулар, 15 уолга ыыппыппыт. Ону таһынан оттон өссө биһиги бу маскировочнай дронтан уонна өстөөх хараҕыттан харыстанар сиэккэлэри оҥортуубут. Ол сиэккэлэри оҥортуурбутугар бу алтынньы ыйтан биһиги улахан акцияны тэрийбиппит. Бу сиэккэ оҥоруутугар олохтоохтору барыларын ыҥыраммыт. Инньэ гынаннар бу олохтоохтор, куорат олохтоохторо, тэлтэлэр, урбаанньыктар кэлэннэр биһиэхэ күн аайы манна көмө оҥороллор. Нэһилиэктэрбитигэр нэһилиэктэр уопсастыбаннай түмсүүлэрэ киирэннэр бары эмиэ материалларын барытын ылан тахсаннар эмиэ ити сиэккэ баайа сылдьаллар билигин. Биһиэхэ бүгүн Тылгыныттан Иван диэн уол бар, ол уол буолна туох таҥас тигэр. Ити көстүбүтүн курдук ити таҥастары бу турар таҥастары барытын биһи бэйэбит тигэбит. Иван биһиэхэ 10 устука военнай икки араас көрүҥүн тигэн ыытта. Ону таһынан ити билигин флисовай көстүүмнэри уонна бэргэһэлэри тигэн ыыталаата. Билигин халлаан тымныйан биһиги манна акция оҥордубут эмиэ. Сылаас таҥас диэн акцияны. Онон буолланна урукку түтүөртэ биһи дьоннортон хаһан да таҥаһы хамыйааччыбыт суох. Ол да буоллар билигин наһаа халлаан тымныйан билигин элбэх таҥас наада. Ол иһин буоллаҕына олохтоохторго анааммыт уонна бу урбаанньыктартан, тэрилтэлэртэн көрдөһөммүт биһиги бу сылаас таҥас диэн акциябытыгар кэлэн кытталларыгар билигин ыҥырыы таһаардыбыт. Онтон билигин уоппускаҕа кэлбит уолаттарбыт биһиэхэ манна кэлэннэр уонна ити контрагынан барар уолаттар туох баллара бары мантан кэлэннэр таҥас ылан бараллар. Туох мал-сал ылан бараллар. Биһи кинилэргэ специально анааммыт вещмешок тигэбит. Ол вещмешокпутугар ото тикпит таҥаспытын барытын уган биэрэбит. 37 араас сээкэй биэрэн ыыталлыбыт. Ол иһигэр иккилии иккилии көстүүмү иҥин ылан бараллар. Ким бээлэрэ талан манна кэтэн көрөн ылан бараллар. Бу биһиги бүгүн кэлэммит ити халлапайверынан сыттык оҥоруутугар уонна ити сетка баайыытыгар косточка оҥоруутугар көмөлөһө сылдьабыт уонна бу эһигинниин бииргэ диэн Бүлүү улууһун көмө оҥорор пуунун кытта дуогабардаһаммыт туруу туруогар оҕолорбутугар бу манныктары оҥотторуохпут диэн сүбэлэстибит. Ол чэрчитинэн оттон бүгүн труд учууталлара кэлэннэр эмиэ бу манна көрөн-истэн оҕолорго хайдах оҥоттороллорун уже билэн бардылар. Бу сыл олунньу ыйыттан Бүлүү Харысхал волонтерскай түмсүү анал байыаннай дьайыыга сылдьар уолаттарга анаан аадырыстаах баһыылканы ыытары саҕалаабыта. Онтон ылата ый ахсын иккитэ-үстэ баһыылка тустаах дьонугар тиксэриллэр. Соторутааҕыта Харысхал түмсүү салайааччыта Светлана Иванова Москва уонна Санкт-Петербург куоракка госпитальга сытар уолаттары көрсөн кэллэ. Балаҕан ыйын 25 күнүгэр Москва куоракка госпитальга оҕолору көрсөөрү уонна Питер куоракка сылдьан эмиэ былаан быһыытынан баһыылка илдьэ барбытым. Онтон бу манна оҕолору көрсөммүт биһиги Бүлүү эрэ оҕолоро диэн буолбакка, республика үрдүнэн сытар оҕолору баран Бурденко, Вишневскай госпиталларга сылдьан оҕолору кытта көрүстүбүт. Оттон мин махтаныам этэ бу манна постпредставительство үлэһиттэригэр Лена Афанасьевнаҕа, Андрей Сандаминовичка кинилэр көрсөннөр, порка көрсөннөр биһиги 105 киилэ таһаҕаспытын көрсүбүттэрэ. Уонна оттон массыынанан көрсөннөр оттон постпредставительство лаарыгар ууран холодильниктары ууран холобура олох сип-сибиэһэйдии биһи баһыылкаларбыт тиийбиттэрэ. Уонна оттон бу Донбасс координационнай центрга оҕолор сээкэйдэрин Якутия авиакомпаниянан буор-босхо илдьэбит. Ол курдук постпредставительство көссүүтүн кэнниттэн аннараа баар биһиги биир дойдулаахтарбыт Илья уонна Мария Оноп Любовь Онопровалары кытта билсиһэн, кинилэри кытта көрсүһэммит уолаттарга сорох һээкэйдэрин кинилэр буһаран кустарын, балыктарын, дойдуларын ахтылҕаннаах астарын буһаран көмөлөһөннөр уонна госпитальга эмиэ илдьэн бэйэлэрин массыыналарынан сылдьыбыттара. Уонна оттон сорох ас хаалбытын эмиэ ол Хампа уолугар уонна оттон Бүлүүттэн төрүттээх оҕолорго эмиэ аспытын таһаһыталлар, сылдьаллар. Уонна оттон биһиги саамай оттон махтанарбыт диэн оттон бу биһиги Айсен Николаевка махтанабыт маннык фонданы тэрийэн уонна республика үрдүнэн бу араас сирдэргэ баар куораттарбытыгар баар постпредставительствобыт наһаа күүскэ үлэлииллэр. Ол курдук Москваттан эмиэ Питергэ көтөн тиийэммин Евгений Михайловичтыын көрсүһэн, телефонунан эрдэ кэпсэтэн, Санкт-Петербург постпредставительствотын үлэһитэ киирэн көрсөн эмиэ баһыылкаларбыт отучча киилэ баһыылкабын эмиэ көрсөннөр эмиэ түүннэри тиийбиппэр оттон ол холодильникка сразу ууран ас буортуйбатын курдук. Онтон хасыныгар биһиги биир дойдулаахтарбытын кытта эмиэ Таисия Егоровна Тарасованы кытта Светлана Николаеваны Федорова этэ быһылах оннан кэсим те кыргыттары кытта Бүлүү кыргыттарын кытта кэпсэтиһэммит эмиэ бу Питер куоракка баар сытар уолаттарбытын кытта эмиэ сорохторо күтүөттэр эмиэ уонна оттон Бүлүү эрэ улууһуттан сылдьыбат Саха сирин уолаттарыгар барыларыгар баһыылкалыны буһараммыт сарсыарда алтаа туран куһу буһаран алаадьы астаан бэрэскии буһаран уолаттарга оттон кэһиибитин илдьибиппитин тута аһатаммыт үөрэн-көтөн бөҕө буолтара. Быйылгы үөрэх дьылыттан Бүлүү педагогическай колледжын иһинэн анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастарга аналлаах көмө киинэ үлэтин саҕалаата. Манна устудьуоннар, учууталлар волонтер быһыытынан үлэлииллэр. Колледж оҕолоро бу үөрэх саҕаланыаҕыттан сентябрь ортотуттан тэриллибитэ. Онно бу онуспутун баайа сылдьабыт. Түөрт уже барбыта. Биири үөрэнээччи аҕата сылдьар, ол уоппускаҕа кэлэ сырыттаҕына Муома уола Жирков аҕатыгар ылан ыыппыта. Бэйэтэ баайсан, бэйэтэ туохтаан мантан таксинан ыыппытын аҕата тутан махтал бөҕөтө тиэрдибитэ биһиэхэ. Республика үрүҥ волонтердарын икки буоламмыт үлэлии сылдьабыт. Серебряный волонтердар Парникова Надежда Ивановна уонна мин Ксения Максимовна бу харысхалларга көмөлөһөн уонна оттон мин уолум Максим СВО-ҕа билигин ранний буолан госпитальга сытар Москваҕа. Кэлэммит маннык көмөлөһөбүт, хайдах гынарбытынан, хайдах сатанарынан. Онон оттон биһи кыайыахпыт диэммит үрдээх эрэллээхпит кыайыыны кыайыыны чугаһатабыт диэн көмөбүтүнэн эмиэ астынабыт. Бу сыл олунньу ыйыгар улуус дьаһалтатын көҕүлээһининэн Кыайыы диэн аһымал киин үлэлээтэ. Бүлүүтээҕи Кыайыы аһымал фондата диэн тэрилиннэ. Бастаан утаа олунньу ыйга быйыл учредителлэр мустан кэпсэтии буолбута. Бу манантан көҕүлээһин улуус администрацията көҕүлээн ыытта. Онон мунньахха биһи өйдөөбүппүт билигин балаһыанньа онтон анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьар уолаттарбытыгар урут сүүрбэкки сылтан хуоттаан көрөр буоллахпытына уларыйыылар бара тураллар. Көмөсү күүһүрэн эрэр, дьон түмсүүтэ күүһүрэн эрэр. Вот онно барытын көмөлөһүөххэ, үлэлэһиэххэ наада диэн туох тахсан кэлэр, хартыына тахсан кэлэр. Ол иһин буолла биһиги улууспут администрациятыгар уонна бу общественнай түмсүүлэри кытта үлэлэһэргэ, тэрилтэлэри кытта үлэлэһэргэ өссө туспа фонда диэн наада диэн кэпсэтии баран, ол фонда тэрийиэххэ диэн учредителлэр мустан олорон кэпсэтии тахсыбыта. Вот ол түмүгүнэн туох докумуоннары оҥорон бу олунньу 29 күнүгэр быйыл фонда регистрацияламмыта Минюстка. Вот оннан бу кэккэ докумуоннары сааһылана түһэн баран расчетный счет арылынна. Онон билигин фонда үлэтин саҕалаан эрэр октябрь ыйыттан. Анал байыаннай операция саҕаланыаҕыттан Бүлүү улууһа бэйэтин уолаттарыгар, кинилэр дьиэ кэргэттэригэр күүстээх көмөнү уонна үлэни ыыта сылдьар. Ол курдук билиҥҥи туругунан уопсайа биһиги уолаттарбытыгар көмөлөһөн турабыт 403 миллион кэриҥэ сууммаҕа. Ол онно киирэр биһиэхэ ити разово оҥоһуллар көмө выплата. Ол онно биһиги 15 миллион кэриҥэ сууманы ыыттыбыт бюджеттен көрөммүт. Оннуттан дьон-сэргэ, онон бу тэрилтэлэр бары күүспүтүн түмэммит уолаттарбытыгар благотворительный фоҥҥа харчы угаммыт көмөлөһөбүт. Ол онон 27 миллион кэриҥэ сумма уопсай уолаттарбытыгар сэп-сэбиргэл туттар тэриллэрэ, сылаас таҥастара ыллан барыта тиэрдиллибитэ. Ол таһынан этэр буоллахха, бэйэбит Бүлүү улууһун биллэр көстөр дьонноро, депутаттара бэйэлэрин көҕүлээһиннэринэн бу техниканы күүскэ илдьэн туттарабыт. Ол курдук былырыын түөрт массыынаны илдьэн биһиги уолаттарбытыгар биэрбиппит. Оны бу кэлэр сэтинньи бүтүүтэ Бүлүү улууһун делегацията бэһис төгүлүн бараары сылдьар. Онон биһи күүстээх үлэни ыыта сылдьабыт. Уолаттартан заявкалар киирдилэр. Заявкаҕа элбэх мал наадата көстөр. Онон бары күүспүтүн түмэммит максимально барытын ыламмытытта уолаттарбытыгар тиэрдиэхпит. Бу барар делегация баран көрсүө. Манна Бүлүүлэрин улууһун сонуннарын истиэхтэрэ, уонна бэйэлэрин этиилэрин эмиэ кэпсиэхтэрэ диэн. Түмсүүлээх буолан дойду иһин туруулаһар уолаттарбытыгар үлэһиилэрин учуоттаан, баһыылка, көмө тиийэрэ, кинилэр санаалыын бөҕөх буолалларыгар, этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэригэр төһүү күүс буолуоҕа.